saib na. Hnub no peb tuaj saib nkawd kho peb lub qhov rooj yom. Hnub no Suav muab peb lub qhov rooj ua piam tag na. Li ntawd hnub no kuv tuaj saib Suav ua peb lub qhov rooj na. Kuv coj peb los mus saib yom. Khawb. Peb qhov rooj piam tag na. Peb ob tug ncej no vau tag no, lub qhov rooj hlau nyob tom no, qhov rooj hlau na. Suav coj rau ib co nplog tuaj ua na. Tus ncej no, tus ncej no los lov tag tus no ib yam nkaus thiab na. Ces lawv kuj los khawb qhov ncej na, ib tsoom phooj ywg na. Hnub no kuv coj nej los saib. Nag hmo kuv tuaj zov ib hnub Suav tsis tuaj, tab sis hnub no Suav mam tuaj na. Los peb saib na, Suav ua rau peb rooj vag piam tag na ib tsoom phooj ywg. Tus no tus Suav laus yog tus tuaj saib. Tus Suav laus no tsis paub txog ib lo lus Nplog li. Piam tag li na, nej saib na. Piam tag tsoo yuav li na. Nkaus na no. Ib lub qhov yog peb leeg khawb. Yog peb ntes tsis tau cov Suav ces cov Suav tsis kho peb na. Tab sis zoo qhov tias peb tuaj ntes lawm ces lawv thiaj li kam kho peb na, ib tsoom phooj ywg na. Yog twg los saib no, thov pab los kuv tiv tas kuv thiab na. Ntawd neeg yuav tuaj ua hauj lwm coob kawg. Tej no ntawd piam tas na, ib tsoom phooj ywg, kuv coj nej mus saib. Thaj av no yog thaj av nyob rau Vaj Vias yom. Nws kuj nyob npuab dab tsi ne, Khiau Tsheb Lus Fais yom. Nws nyob npuab Khiau Tsheb Lus Fais na. Yog li ntawd kuv yuav coj nej los mus saib txog thaj av no, thaj av no nws ua tau dab tsi rau kuv yom. Thaj av no nws ua tau ntau yam rau kuv. Tseem yuav txhub pas ntses na. Peb tseem muab pas ntses no txhub. Ces tom no yog Khiau Tsheb Lus Fais a, tom no yog Khiau Tsheb Lus Fais uas neeg nyob tos tsheb lus fais los yuav mus Suav teb na yom. Yog leej twg lawv yuav pawj Khiau Tsheb Lus Fais khiav rau 2022 tom ntej na. Yog li ntawd kuv kuj muaj qhov av no nyob ze no thiab, kuv muab kuv qhov av no ua ib qho chaw ua ib co npab phav, ua ib co npab phav cov tib neeg los pw thiab ua ib co chaw uas los zuaj tib neeg yom, los zuaj tib neeg los tsau tshuaj rau tib neeg na, cov phooj ywg na. Qhov av no kuj tsis ntau thiab, muaj thaj tsam li ntawm 4 laij. Ces los ua ib co tsev tos qhua thiab yuav los ua ib co tsev tsau tshuaj zuaj tib neeg rau teb chaws Vaj Vias na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces cov kwv tij nyob sab tim ub nyob sab tim no yom, 2022, 23 no, ces peb yuav nqis tes ua na, peb yuav nqis tes ua cov tsev tos qhua thiab yuav ua ib co tsev tsau tshuaj rau tej tib neeg muaj muaj ib ce los zuaj ib ce tag ces los tsau tshuaj nyob rau teb chaws Vaj Vias no na. Tej toj roob hauv pes no zoo nkauj tiag tiag ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb tseem txhub pas ntses no na, pas ntses ntshe tej toj roob hauv hav nyob npaum tim tej tid mas zoo nkauj tiag tiag. Lub no yog peb lub cooj qaib no, lub no cooj qaib no, yug qaib no na. Cov no cov tsheb uas tuaj nyob hauv no ua hauj lwm na. Lawv ua rau peb tej chaw piam tag li na tsoom phooj ywg na. Peb tseem yuav xaj lawv thauj av los txhub tej no si na. Vim Suav yog ib tug neeg uas phem heev, yog yus tsis ua tiag tiag ces Suav tsis ua yus tiag thiab na, yus tsum tau txuj tas ib lawv hais na ib tsoom phooj ywg na. Nyob saum tom no yog Khiau Tshe lawv fais lawm. Yog leej twg yuav npaj mus Suav teb no, 2022 no lawv pawj Khiau Tshe no khiav lawm na ib tsoom phooj ywg na. Yog ntawm hnub no kuv tuaj txog rau teb chaws Vaj Vias no kuv los thaij kuv qhov av me me no rau nej saib thiab kuv los thaij lub rooj vag uas Suav muab piam tag rau nej saib li ntawd xwb os ib tsoom phooj ywg. Es peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm ib pliag no kuv mam coj nej los mus saib rau sab tod yom, ib pliag kuv mus tsom sab tod tod rau nej saib sab tod nws muaj dab tsi zoo nkauj npaum li cas yom. Li ntawd na ib tsoom phooj ywg na. Nyob zoo na, puas tas kuv thaij sab tod nws pom li ntawd tab sis los sab tom no kuv los thaij sab tom no saib ib tsoom phooj ywg na. Sab tom no, tim no ces yog qhov chaw cov neeg los mus tos tsheb ciav hlau na yom, tim no Khiau Tsheb ciav hlau na. Ntawm hnub no kuv muaj sij hawm zoo kuv los tsom me rau peb sawv daws tau saib yom. Khiau Tsheb ciav hlau nyob rau nroog Vaj Vias no loj tiag tiag na yom. Ntawm no kuv tuaj txog no, kuv tuaj tau los thaij ib qho me ais no rau nej saib na. Ib tsoom mloog sawv daws na, leej twg los saib no, no pab caum kuv thiab na ib tsoom phooj ywg na. Hauv tej no ces lawv yeej muab cav xam rau neeg nyob tag li na ib tsoom mloog sawv daws na. Hauv nroog Vaj Vias no ces lawv ua lub Khiau Tsheb Lus Fais no ces yog lub loj tshaj plaws li na. Nws tej av hav zoov tej no los nws yeej tseem muaj neeg nyob ntxiv na. Tej no neeg lawv muab tu rau neeg tag na, neeg cov los ua tsev ntxiv tej no. Sab no ces yog sab uas mus rau tom Thaj Cam na sab tom no. Ho sab no ces yog sab nyob rau lub zos Av Liab no na. Hnub no los hu ua zos Av Liab yom, Av Liab Vaj Vias na. Leb Vas Vias nws kuj muaj pob tsuas zoo nkauj tiag tiag na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim lub hnub tab tom yuav poob tid na, zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg. Hmo no kuv zoo siab uas hmo no kuv tau tuaj txog rau hauv lub zos Leb Vas Vias no, kuv thiaj tau los thaij me ntsis tha mab xaj yom. Li no tso rau nej sawv daws tau saib na, ib tsoom mloog sawv daws na. Vam cia siab tias nej sawv daws yuav zam txim pub rau kuv tus ua thaij thiab. Vim tuaj txog ib zaug ces yuav tsum tau thaij me me no tso rau nej tau saib thiab. Ces ntev ntev ib niaj xyoo mas tuaj txog ib zaug xwb. Yuav tuaj pom tej toj roob hauv hav no mas kho siab tiag tiag. Tuaj pom tej toj roob hauv hav no ces nco qub hluas nkauj yav ntuj thaum ub tiag tiag na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg tseem muaj hluas nkauj nyob rau teb chaws no ces yog los pom daim khiv video no li thov los tiv tas thiab thov los tsa pob tw kuv na ib tsoom mloog sawv daws na. Kuv twb tsis muaj qub hluas nkauj nyob teb chaws no los kuv tuaj txog teb chaws no ces yeej kho siab tshaj plaws na ib tsoom mloog sawv daws. 2022 tom no tom ntej no ces lawv yuav pawj lub khiau tsheb los fais no yom. Puag ta kuv thaij mas yog nyob sab nraud na, nyob sab nraum no, nyob sab nraum no lawm. Lub no kuv los no los ntxeeg sab no kuv los thaij nej saib ib zaug tom no thiab. Lawv lub khiau tsheb los fais no lawv kuj ua los ntev heev na. Yog leej twg yuav npaj mus Suav teb, mus thoob thiauj ces yeej meem ua npav xwb poj cia na. Tej no ces tom ntej no ces tim tej no ces lawv ua tsev thoob plaws na. Tam sim no tej av no muaj nqis heev, tej av no. Puag thaum ub thaum i tej laus lawv tsis paub lawv thiaj tsis yuav xwb. Tab sis tam sim no tej av no mas muaj nqis tiag tiag na. Zoo nkauj tiag tiag nej tsoom phooj ywg sawv daws na. Zoo nkauj tiag tiag, koj ntsia ib ntsuas muag no pais tuaj puag tim tej toj roob hauv hav no mas hnub ncau li cas los muag tag na. Tej toj roob hauv hav no tus thiab zoo nkauj tiag tiag nej tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog nyob yog kuv txawj hais kwv txhiaj ces ntshe kuv twb seev suab kiag hauv no rau nej mloog na, tab sis kuv niag cuam tsuam awb ib yam kuv ntshe tsis paub hais kwv txhiaj nej mloog na. Tsuas paub los hais lus thab mab das li no rau nej sawv daws mloog. Txawm tias hais tau tsis zoo los nej zam txim pub kuv tus hais thiab na, ib tsoom mloog sawv daws na. Xws li lub no na, lub no kuj, tej no ces yog Hmoob tej tsev na yom. Tej no kuj Hmoob tej tsev na. Tej no kuj vaj tse tag nrho xwb na. Mus ntawm no puag pem lub roob lub dub pem no ces yog mus tso puag pem dab tsi ne, Kas Xim lawm na, mus tso Kas Xim los mus tso Pham Taab lawm na, ib tsoom mloog sawv daws na. Tuaj pom tej toj roob hauv pes no ces lub siab lub ntsws ces quaj thi xwb na, ib tsoom mloog sawv daws. Luag tej laus piv txoj lus hais tias toj roob hauv pes zoo nkauj tiag tiag ces yog teb chaws Vaj Viam no xwb na. Teb chaws Vaj Viam ces toj roob hauv pes ces zoo nkauj tshaj plaws na. Toj roob hauv pes ces zoo nkauj tiag tiag li nej pom no na. Lub no yog lawm lub zos Av Leb Vaj Viam na, ib tsoom mloog sawv daws na. Nej sawv daws los mloog thiab los pab saib kuv thiab na. Hnub no kuv los tsom me me li no pub rau peb sawv daws tau saib. Zoo nkauj tshaj plaws. Nram no ces ntsia cov roob puag nram no ces pais rau puag nram Vias lawm na. Cov roob nram no ces raws twb roob no pais nram ub ces yog nqis mus rau Vias Cas lawm na ib tsoom mloog sawv daws na. Li ntawd kuv muaj sij hawm los thaij nej me aiv no xwb, thaij me no coj pub nej sawv daws tau saib xwb, vam thiab cia siab tias nej yuav zam xim pub rau kuv tus thaij thiab ne yom. Ua tsaug ntau.